Purian itu hatta na hinahulongan, tapuka maparmigota, tabarade maroha nak pikirata, tapuji matuhata marede mehita sebukwede nomor 10 sada ayat sada 2-5. Mar hite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh goar ni todi parbadia na tumapalangi doh tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jehovah edenai baru, ay nunga di pabahin ibana aka halongangan. Nunga di pabotohon Jehovah hatuon na, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni akka si belebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan dibata para siroha na sumurong. Didok katam iko manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap kami dohot tiba na tuhasonangam. Saya perrohai mahami. Asa uduk kami tu lomo nirham. Jalahot kami dihaporseaon na ture. Asa toktong makirim dihaheheon. Dohot dihasangapon sogot silehonommu tuakan aporsea diho. Amen.
Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di patik perjolo 1 patik pasapuluhon. Patik perjolo, ahu do Jehova debatam nina debatata, dan jadi marakup ahu baenommu debatam. Patik baduahon, dan jadi kanaummu jala dan jadi sumanommu, manangahan na di banua gijang dohok na di banua tongaon, rodi na di bakasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabi si sembaon manang sioloan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna, aihona uhumna do sugut akkana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma babadiahon ari minggui, dinaono mari maula hamuna sa siulaumu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehova de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari, manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di naono mari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Di baheni do bahen na di pasu-pasu de bata Jehova ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, iko pasangapomu do naturasmu asa martua ho, jala liling mangolu di tano na nilehon ni Jehova de batam di ho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik bawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko lo makatidakkon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padot ni debata taringot tupati na sapului, ondo. Ahu do Jehova debatam ninna debatatta, pargogo na suhatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudup patoluhon, rodi sudup paupaton, pinopar niakka na sogoroha diau. Alayasido rohakku diakka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, naso mangalasoi patiki. Ido sahana, atong rak mangidogogo mahita tu debata lahu mangulahon na umar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pergugoi mahami, mangulahon na umbar tu patik mi. Amen.
Tatopotima dosatta di adopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang bigahali hami ro tujulom, huhilala hami rikok doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ino bain na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalu parhatopot hami tung najud do hami manibil sian akka dalam munabadia songom biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami siya julum alani dosa nami. Aidang dihalomohon roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say paho maasin ni roham di hami marhite-hite panidangion, dohot hagugon ni todi porbadia. Asa tarapul situturo hanami majauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosatta. Mucape akadolok jala humutal akarobean. Alai anggo para sinirohaku naso tu pamutsat siako. Jala padan ni hadameoku naso tu pa humordit nina Jehovah siasiho. Hasanga pemadi debatana di gijang. Amen. Tajahama hatani debata nagabeturpuk epistel ni hari Mingguon iman atar surat di Matius 15 mamukasian ayat 8 sah rodi 20 tajahama marsikat sore di pasangap pamangan ni bangso oddo ahu alai anggorohana sida daudu sianau Jala magopodo pambayana sida pasangapon au. Ay poda ni jolma do di padau honasida. Laos di jou mana toropi tu jolona didok matu nasida. Tangi jala parateateon hamuma. Dang tungga beramun jolma hinorho ni nabongot sian pamangan na ruar sian pamangan nai do mangarmuni jolma. Dungi didapoton akka sisian nama ibana nin nama dibotoho do tahe naung tergasip akka parise ubege hata odeng alai nin nama mangalusi si bubuto do nasa suan-suana naso sinuani damang na di banua gicang pasobbu hamuma nasida akka partogi na mapitung do nasida manogu na mapitung. Alai molo na lonap manogu na mapitung. Targodung do nasida duasa. Dungi ni nasi Petrus mamandok ibana. Patorang matuhami upama ondeng. Jadi didok Yesus ma. Tong dope somarroha ng hamu. Dang diatu si hamu nalaho tubutuha do nabongot sian pamangan dungi bolong tuhundulan na sosodi. Alai akkanaruar sian pamangan sian roha doi hehe. Laos ido mangaramuni jolmai.
Aisian rohado hehe aka pikiran na jahat. Pamunuon, pangalakupon, harorangon, panakoon, hatagap-gap dohot pancahiyon. Akaido na mga ramuni jolma, alay dada ramun jolma ang gomangan somarburi. Ido sahakna, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Dah tidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatindak ko ni dongata sa haporsiaw ni sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya ton di parbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal di bana di haupinar silang na tuat tu banuatoru dung ditanam na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehova amanai pargogo na suatu dosa ni di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di toddi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyalak Kristen akka na badia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangolu sogo daging halak naung mate dohot di angoluan na sorasuda. Amen.
Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Kantate tanggal 28 April 2024. Topik Minggu, ikon mamuji-muji Jehovah do akana uso-uso di Ibana. Kosong sada padidio nabadia. Patu paho ni huriata do padidio nabadia di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB. Pendaftaran dohot konseling dohot pandita di hari Jumat tanggal 3 Mei 2024 pukul 10 pitu WIB. Jala asa diboan ma surat pengantar sian situa wilayah fotokopi akte nikah dohot fotokopi akte lahir. 02 Pertangyangan wilayah. Huria naing patu pahon pertangyangan wilayah di Bagasan Saminggon Ima sada di hari Kamis tanggal 2 Mei 2024 di wilayah Walu, di keluarga Nyonya Situa Saud Parlaungan Tampu Bolon Ida Rosbeni Boru Hutagaol. B. Keluarga Amang Daniel Alfredo Pandapotan Tampu Bolon Inang LC Oktima Prata Minata Boru Huta Barat. Waktu pukul 10 sia 30 WIB. Maringanan di ruang serbaguna. 2. Di hari Sabtu tanggal 4 Mei 2024 di wilayah Sada, keluarga Ima A. Keluarga Inang Nyonya Situa J. Gultom Sondang Elita Boru Situngkir. B. Keluarga Amang Ramot Andrew Gultom Inang Jenny Boru Sinaga. C. Keluarga Amang Agustinus Gultom Inang Desi Boru Marpaung. D. Keluarga Amang Jonri Pangaribuan Inang Nurpika Boru Gultom. Waktu pukul 10 sia WIB. Maringanan di ruang serbaguna. Tolu di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 di wilayah Sapulopat di keluarga Namanjabui Ima A. Keluarga Amang Situa Insinyur Juliantus Tobing Inang Heni Sarumo Boru Siregar. B. Keluarga Amang Situa Dr. Andus Salomo Pakpahan Inang Dewi Boru Marpaung. C. Keluarga Amang Tupal Simanjuntak Inang Dewi Boru Sianipar. Waktu pukul 12 WIB. Maringanan di gedung fasilitas lantai Tolu. Tolu, Panitia Pesta Gotilon Dung Sidung Tiktingon Tabegema sosialisasi sian Panitia Pesta Gotilon. 04 Dewan-Dewan 04 Sada titik Sada Seksi Sending Parmingguan di Jabu Dohot Ulaun Nabadia. Di hari Minggu Sadarion tanggal 28 April 2024 di Patupado Parmingguan Dohot Marulaun Nabadia Ima di Bagas keluarga Nyonya SLM Lumbantoruan Inang Soni Boru Silitonga Manang Opung ni si Samuel na di Bagasan Parsahiton di wilayah 5 mulai pukul 12 WIB. Alamat Kompleks Kejaksaan Jakarta Selatan. Pinangido tu Dewan Marturia Seksi Sending Dohot Diakoni Sosial Asaro Mandauhoti Parminggoni. 05 Calon Situa Sian Wilayah 10 Pitu. Nunggarade gabe calon Situa Sian Wilayah 10 Pitu Ima Amang Charles Simanjuntak suami ni Inang Desi Taruli Tua Boru Lumban Tobing. Alamat Jalan Muara nomor 70 Tolu RT 0 Sada RW 0 Tolu Kelurahan Tanjung Barat, Kecamatan Jagakarsa. Saya dilehon debata bisuk dohot gogo dinasida laho marguru songon calon situa. 06 Namar Bagas 06 titik sada tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Forman Lois Alberto Nenggolan, anak ni Amata John Mike Lakaster Nenggolan SE. Tubuh ni Inata Tiar Boru Sitanggang. Alamat Jalan RM Kafi Sada nomor 10 Sia RT 008 RW 0 Tolu Ciganjur Jakarta Selatan masuk wilayah 10 Tolu. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dohot Orwana Grace Misrani Boru Bangun. Boru ni Amata Edwin Bangun. Tubuh ni Inata Rasmenda Ita Boru Tarigan. Alamat Kompleks Geria Kenanga Asri Blok D 14 Tanjung Rejo Medan. Ruas ni Gereja Batakaro Protestan Runggun Setia Budi Medan. Pamasumasuon Patupawon di hari Sabtu tanggal 3 Mei 2024 pukul siawib di GBKP Runggun Setia Budi Medan. 07
pajakonon tu ruas nagok di hari Minggu sadarion tanggal 28 April 2024 nunga di jakon gabe ruas nagok ima keluarga Agustinus Genius Gultom ST Inang Desi Anggoro Gopawati Boru Manurung, alamat Jalan Swadaya 2 nomor 54B RT 07 RW 05 Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jakarta Karsa masuk wilayah Sada. Tikting naso jinahahon dohot parhepengoni huriata boi mata jaha di tikting naung di parade huriata songonima tikting dihita di bagasan saminggon tabegema sosialisasi sian panitia pesta gotilon. Shalom. Narupasang ngapihami amang pendeta Saur Sirait, amang inang parhaladonami, suak songonima amang inang nak songoni akaya nakon nami, remaja do naboso bulung, narong di gereja ton, ramar minggu, suak songonima akaruas namandohoti secara live streaming. Kami sian mewakili panitia Pesta Gotilon 2024 di Huriata. Tamado tutu hita marlas ni roha siala godang ni pasu-pasu nok tajalo saat ro ditikyon rapi tamar pungu di Huriaton lao mamasu-masu tuhata perdenggan pesai rapita marede martangiang do nalana asing. Suak songoni ma hawi siapa panitia mangajak kita sude ruas di Huriata asa marsidoho mahita sude diaka ulau ni Huriata kami melalui panitia ima patupaon Pesta Gotilota di tanggal 14 Juli 2024 jala sahali marminggu dohita disi. Di tangat tabe di buku acarai unga adong di bayatupa panitia amplop taisi memang inang doti ta sude napungu dison tapasaha mayanon di jolo di garejat jala taidado di parkiran manang na pitu gereja pe adong do di patupa panitia bazar jala di tanggal 14 tapatupa majisi silua siap kita ruas di Huriata sin wilayah sada saat wilayah 14 isi mata pasahat akka siluata jala sebelum ni akka kupope maripa sahat tu kita melalui situat tabi. Jadi taguhi mai tapatu pamai sielas di rohata lau ucapa syukurta tu debata ala Pesta Gotilota tapatu pai lau mangurupi Huriata ima diaka sude dewan na adong di kita jela dewan marturia kononia do diakonia. Jadi pos dorohanami sude hawu amang inang nami do sudia kaya nakon nami namar sidohot di tanggal 10 paton marlas di roha mahita di Huriata tapatu pamai jala sian las di rohata mahita pangaleosa utima sosialisasi siak kami panitia Horas.
Uhud pamuberian sadaha sadabe marende mehita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhuna dihamuda mangdainang haanggi
na pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Tuhan. Hatani debata nagabe ujahan ni jamita di minggu tasadarion minggu kantate tersurat do di buku niaka Parpesalmen bidu 22 ayat 26 saha rodi ayat 32 tabuka mabibelta ujaha homa dihita tatangi homa hatani debata ujaha mama mukasian ayat 27 puji-pujian marningot hasusuang ni hati bulon sai jamita honokuma goarmu tuaka haha anggiku jala pujioku maho di tonga-tonga ni huria na marluhuti puji majahoba hamu aliaka na makabiari ibana sude pinopar ni si Jakob pasangapon ibana jala sude pinopar ni Israel makormat ibana aidang lea rohana manang merbias-bias mida pardangolan ni nadangol jaladang ditauni hobohina maradopon ibana jala ditangi hodo angguk-angguk ni jala ditangi hodo angguk nai tu ibana asa hodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai gararokuma aka baga-bagaku di jolo ni akan makabiari ibana sai mangat dosugut akan adangoli jala butongan ikom mamuji-muji Jahova do akan usu-usu di ibana sai humica do rohamuna saleleng-leleng na ingoton ni isi ni liak portibiom mai gabe mula manasida tu Jahova jala marsobba tu jolom dosogo sude akamargani parbigu ai Jahova rona punah rajaon jala pargonggom diaka parbigu mangan jala marsobba dosogo sude aka nagok nahum di tanoon marsinggang tujolona dosogo sude aka namar sikor rodi namate gasing saya dongdo pinopar ni manusia na mangului ibana aka nama naringoti Tuhani tu pinoparna sugut ujaha saulat nari saya adongdo pinopar ni manusia na mangului ibana aka nama naringoti Tuhani tu pinoparna sugut rodo aka nasida sugut majamitahon hati goran nai tuhalak na sorang muse babua ibana do pasutton ido saha ni turpukta di mengguta sadarion na mangenet topik ikon mamuji-muji Jahova do aka na usu-usu di debata na dikutip sian ayat 27 bagian na di partitongan ikom mamuji-muji Jahova do aka na usu-usu di ibana orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya ido situhuna akan na usu-usu di debata tagamu do ikom memuji wahado nuaing dangapala bui maul do baronoton akan na usu-usu di debata dang memuji debata ale muluta ida rumangnya kaparange nang pangalahu dia katikina berpudio manang di tonga-tonga ni sejarah keselamatan ni portibion marhite-hite Kristus Yesus sasitona daksa otik boy jupak kita adong jupang akka jolma na usu-usu di debata alai dang giok rohana memuji holan naeng mangihuti hu sabing holan naeng
batuduhon bahwa Kristen do mana parugamo do ibana alai dangapala ujak ngulu parugamo oni di pusu-pusu ni hati-hatena hidupan nagawe Yesus Kristus epistel nasaha tuhita nakin Matius 15 ayat 2 Aho ta hidup nakaring di siya kamanginang pamangan ni bangsoon mamuji au alai rohana daudo siya nau dang naso maralasa Tuhan Yesus Kristus pasahatoni tutonga-tonga ni hala Yahudi tutonga-tonga ni hala Parise dohot akasi boto surat mulu hudok pe hala Yahudi hala Parise dohot akasi boto surat bisa jadi orang-orang yang doyan ke gereja, ikut persekutuan, punguan, aka pertanyaan doho ragam ni aka perpungua komunitas, nama rujahan di ulaun ni huria. Aledang apalah ujak ibana di tonga-tonga ni punguan ni. So unda jok hudokon, hola jasa na do di tonga-tonga ni punguan ni, anggo rohana dang binoto tu dia mau tahu. Hola naturanido na ujak di roha nang pikiran ni halak Parisi si boto surat alai anggo podai anggo situhu ni podai dang apala ujak di bagasan roha nang pikiran nasida asadang bisa sitong na jupang aka paniroyo diaka nasai makalaputi hatani dewata nasai pajaha-jaha hatani dewata nasai mangihutos sude aka irama ni peribadahan di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna dalam sejarah kekristenan bahkan di tonga-tonga ni pejiarahan ni nguluta ganuk marsada-sada nunga ikut takas jala tadi hataridaan ni pamuji doho panobauta di parange doho di pangalaho di hata doho di pikiran ay ngot do pena kaning edde say ala guar ko do ray baga say benda gawe say wingo 730 ayat opati suru mato dimi saur turo haki asa hadu si dokon betawu ju kedde ibu kolong mu kedde muna hata do roha asa yes itu teh ini dok nakaning disi 730 ya opa suruh batur dimi saur turo haki asa saur dot hata doh roha pikiran pamangan dan ulaun namoraya kamang dot pamina ulaun namoldi tetapi bukan tidak bisa. Bukan tidak mungkin kita bisa melakukannya. Hata doho roha, pikiran doho roha, doho ulaun, doho nasa ruas ni pamangata, iko saur doho ojahan ni hapor siaota, pamangata mado porsea au di debata, ale rohata, unang beto. Iko saur doho ti. Asa wong ni do di Yesus tuhita, dada hola tu halak Parise bi. Doho donang tuhita. Asa unang sanga songoni suarai sa tuhita pamangan ibang sood mamuja oleh rohana say madao do siya nau edak kinata do apala naso manuci tangan do ikut pebegaconna gabe saha tu hata dosa itu baru na baduahon apala na tekas sasitong na mulutai di ayat 5 Matius 15 Tuhan itu ditawar-tawar, bayangkan Bapak Ibu Saudara-saudara. Mulunuhu ulahu na dinggat tu debata, tak pola rikok bimang ulahu tu dongan jolma. Apalagi tu nato waras idui. Matius 15 ayat 5. Kebablasan. Hidup anda memang ikut takas tu. Pamangan memuji debata. Betul-betul ikut roha.
Toktong manongkor tuha bangsa parasian ni debata. Asa saya totong marsiacar. Ahado na saya totong dihataho pamangaku. Ahado na saya totong diedeho pamangaku. Jala ikonido edehono ni rohaku. Jala ikonido edehono ni pikiraku. Tonero ini Apostol Paulus tuh dia Korin. Daksae hola toddi maredde. Iko doho do pikira. Sebaliknya daksae hola pikira maredde. Iko doho do toddi. Apalagi kita di daerah perkotaan nonggudang aka nedinggan pangajari kur hati kenak tak saya be hola toima bola sehali nokna toima hata naima minna anggu di hutanamu mungkin masa do bina soni boleh ko sungod dia nama radio sona neng festival hita ina musi itu kan. Ya memang ikut festival lu kita kan upari. Ketika kita menyanyikan nyanyi pujian, kita harus seperti mengadakan festival. Ikut betul-betul lu persiapan betul. Dang bui satu ngaroha, dang bui neang roha. Songoniru nang pertanyaan. Jala songoniru na pinangiru ni debata marhite-hite minggu tasadarion, namar kantate hita. Ayo jorata begi kantate edeho ma edene baru dak soal ibaru nai ali songodiro parrohao doho pikiran anggo pagacari kursi terus do ulu di sepatu hitam mulu iso margurede iko saat hantarkan suaramu kepada sudut-sudut gedung ini asa sudah manangi itu memerlukan ketulusan keikhlasan dan keseriusan. Asa mulai ditaringo tapi namar kantati di bagasatikion dia ada holan sabatas nanay mangedehon alai sudi lini kehidupan yang ngulupta betul-betul ikut serius full life ikut pasahatot tatu ado pani dewata songo dia pare deotai ikut songo ni pakang ngudono ta dia detai asa ede di HKBP jamita namar logo do iro te edo hata ni dewata namar logo do ede ni HKBP hatani debata namar logu do kor ni HKBP alani parjamita do hamusa luhukna ahado si jamita hono muna molo satonga roha do hita rotu bagas joro na bediao ahado si jamita honota molo ratta bua buke deta ahado si jamita honota molo ratta bua bibelta to hodo no ngarong tersedia di sosudi ale molo habib tabuan ya Bibel elektronik yang duduk dongan nih, yang suci. Kalau ini meta buka di sini, udah terbuka rakanasi. Tuhan tahu. Di boto debatado takas jelasakan. Dang di dia jolma le di dia debata. Idu hagogo ni hata ni debata. Nama nurusi sahatu ring doho ate-ate. Songo pudang si dua bebado tajom ni hata ni debata. Manusia mungkin bisa kita kelabui, tetapi Tuhan tidak bisa. Betul sangat hidup debata tu hita. Kamang dot taminang soni na hidup ni panuirang Amos. Bidu 5 ayat 21 ayat 24. Au sitorus duhudok ko ni. Panuirang Amos bidu 5 ayat 21 ayat 24. Apalagi tua kaparede. Angonakani cudede muni tabu-tabu do. Marturia ina Kamis doho wilayah 2. Ale songo tabu ni deimanian, tabu ni kapar sauran. Tabu ni deimane saur doho pikiran doho roha. Sudu gabiru debata songo panurang amosi. Padau masianau edemi. Ahadu latar belakangna ubah nagawi do panurang amos songo ni tubang su Israel. Ya ternyata mereka hanya kudus di lingkungan. Mereka hanya kudus di tengah-tengah persekutuan, di tengah-tengah sinagoge. Pasca ibadah itu sama sekali kembali ke habitat semula. Yang jahat kembali ke jahat. Napa hata-hata dongan kembali pa hata-hata dongan. Nama nidak dongan itu semua terjadi. Dan itu panuirang Amos. Di situ jumpa kita. Hosani Zolma. Umarga seberiba sipatu sian hosani jol. Di paratuban sudia kajolmai.
namora lamamora, napugus lamarpugus, nagugui maduduni akan nagale. Danggabi mangurupi be. Hidup pendagabi didok debata. Padao masih nawa akademi, akaswara ni ogung mi, akaswara ni ordam mi. Dang lomoro haku marnida akan luhutan mi. Nah lomoro haku adalah keadilan dan kebenaran. Margulung-gulung, bergulung-gulung mengalir seperti air yang tidak pernah berhenti. Amin. Jadi nomor kantate. Mulu di suara hopeti hita di bagasan minggu ta sadarion kantate deho kamu ma nai baru di Jehovah. Songo dia do pange deho nota nai baru di Jehovah. Jala songo dia do parrohau ni jolo menamangan dehon nai baru di Jehovah. Songo pangalaho namasa tu parpesal menodo. Songo dia do latar belakang ni ngoluna. Upah nagabi ikop patol hasonna edeon. Dia do pani sude aka bangso. Dia do pani bangso Israel. Asa gabi jamita na mangulu. Jala dia bukan tidak punya alasan menyanyikan pujian ini. Jadi jabun nuna kamang do taminang. Minta ini dibaca mulai ayat 1 sampai dengan ayat 22. Ima kondisi nanya dopa ni parpesalmen sendiri. Raja Daud. Dia terhimpit, dia terjepit, dia merasa tertindas, dia merasa ditinggalkan oleh Allah. Bahkan dia menganalogikan dirinya sebagai gea, seperti ulat. Dangadong beguguna di tonga-tonga ni akabiyang doao ninna. Namangonggo kau. Mulu hujaha ayat 10 tulu. Sai dihaliangi aka horbo panguge doau. Jala torok do aka jonggi basan mangalile au. Ayat 10 pitu muse. Ai dihaliangi aka biyang doau. Luhutani aka parjahat do mangosongi au. Diturai do tangaku dohot. Ima kondisi yang dia rupanya. Anggusian hadirion, saya tidak akan pernah bisa lagi melakukan apa-apa. Saya terjepit, saya tertindas. Aleh terjadi di balua de batado iban. Ido puji-pujian ini, ido edei. Akan opinalua ni de batado, akan namanya dehon, namar kantate. Akan makilala pangaroro ni debata, panugunogun ni debata. Na hamamalum na pinatupa ni debata, na pinalua ni debata siyan akajorgong ido na mangedehon, ido na markantate. Imana perjulu sehali. Na baduahon pasca kantate. Ado si bahenokku, ado hadaridaan ni akan na markantate. Diturputa sa dari langsung duduk. Pasahatok kumatu debata baga-bagaku. Ya 26 hidup di sini. Asa horo haroroni puji-pujiaku di tonga-tonga ni huria nariyai. Gararokku ma akka baga-bagaku di jolo ni akka nama kabiari ibana. Dalam bahasa Indonesia, saya akan membayar nazarku di tengah-tengah persekutuan, di tengah-tengah luhutan di Nabadiau. Nazar, janji. Buidu songo nedok ne sosialisator nak kaningan amak tubing. Apa nazarmu? Apa janjimu? Pesta Gotilon, janji iman sudah ada. Mudah-mudahan beberapa tahun yang akan datang kita tidak perlu lagi cari-cari dana dan lain sebagainya. Ala memang nungam apa kita di nazar, di janji iman. Panitia sudah membuka link supaya kita belajar dan mencoba untuk lebih lagi. Ay mungkin saya dong duset tonga-tonga tahu. Ay sutwa habis orang na marlilang marbajar ninna kan. Arung dutahi saya tonga-tonga tay. Madokoni. Nah, arung dorai. Saya dong du sada-sada. Mudah-mudahan dengan dibukanya kesempatan untuk membayar nazar, memberikan nazar kepada Tuhan. Aru nama borhati hita, iko pasahatot tabaga-bagatta tu debata. Aliku si butul-butul ni duda. Jadi si tikos-tikos ini ro, molo diwonani taur pani om manajer hutu wali Tuhan. Ali di ujungna gabe mubah
Muba ala ni kia dan tidak ada persoalan. Ale muba mulu na pinauba-uba do, buru gabi morati. Iko betul-betul lo nazar. Iko betul-betul lo janji iman. Inilah janjiku, kami berdoa satu keluarga. Pasu-pasu mahulon nami Tuhan. Allah memang nazar itu akan memberangkatkan kita untuk selalu serius, untuk selalu memiliki fokus untuk bekerja. Itu. Janji iman itu akan selalu mengingatkan kita. Asa unang marleha-leha jala marleba-leba. Muli ku gabi adong atong uden naso hasaungan badarong sidohono anggota ring utusi. Sunda budari arung do dihilal hamu suhul. Arung do kan 1,12. Nah. Bisa ula selatan di Jawa do. Ibu tamu do besuhul. Gempa. Nah. Mungkin di titik ni gempai kadongata nunga di paswa saya hunwai. Anggo nama asal do si songoni bangguida. Tuhan ipe hari koto majulun nai diho asa garar dazermu pasti do non nai. Tapi saya yakin barang siapa yang berjanji kepada Tuhan, Tuhan akan mengingatkannya, Tuhan akan memberkatinya setiap saat. Amin. Ini berjulu. Jalan apa dua manangisin apa sahat tu baga-baga na tu debata dan gabe marpogus dan gabe puas-puas saya hon. Percayalah, tidak akan menjadi miskin orang-orang yang telah memberikan persembahannya kepada Tuhan. Karena persembahan adalah wujud nyata daripada iman percaya kita. Alani nasa napa satu pilihan na tu aduh pani dewata, dak pasobon ni dewata, dak pailau ni dewata. Gariada pakeu ni dewata dui gabe sitidangi di tonga-tonga ni akaluhutan. Gariada gabe pakeu ni dewata dui gabe tiruan di tonga-tonga ni akka luhutan na pinarbadiana menjadi teladan bagi banyak orang. Itu. Dia manami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tong nauro akin dapat luhoni. Menjadi teladan bagi banyak orang. Dan ini yang terjadi bagi Daud pemazmur. Marroa sudi marhite-hite pakkangulonokku na markantate di tonga-tonga ning uluku. Ada banyak orang naro manopo debata. Jala odo parbue na tumonggi. Disude pangalaho doho pabahenan dan ulahon ni Raja Daud. Entah itu dengan istilah tradisi lisan, entah itu dengan istilah irama hidup, gaya hidup, parange dohok pakkanguluhononna di hata ni debata, memastikan ada banyak orang menjadi percaya. Asa sahat tu padokan di Yeremia 23 ayat 23 bahwa Tuhan itu bukan hanya Tuhan bagi orang yang jauh, tetapi juga Dia adalah orang yang Tuhannya bagi orang yang dekat dan orang yang jauh. Dia adalah Allah yang transenden dan Dia juga Allah yang imanen. Debatan ini ada tong ibana. Alani hupikir amu amanami do inami. Molo di luas debata kita di bagai satikio markantate. Betul ma sikok ma toddini kantate bihita. Budok nak kaning dang edei ne baru. Alai rohata todita ngoluta pikirata. Sai totong marsigorgor laho patuduho ngoluta nauk pinalua ni debata. Alani output na mangedehon ede puji-puji dohok dengkan. Output na mamelehon akapilian bahen hasangapo di debata. Dungi dalam takasma hadiriota. Naminiahan ni debata, gabi bagian ni sakap ni debata, gabi perbarita nauli mahita saluhukna, marhite-hite sude akka ulaun na pinasaha ni debata tu hita.
Amin. Martang yang maita. Ali Tuhan debata Jehovah amanami marhite anakmu Yesus Kristus. Puji-pujian hamauliateo di pasah rohanami tuho. Asini roham dengan dibasam. Napatol hasong ngulu nami. Saharudio basti kiobui hami markantate. Mangedehon ede puji-pujian pasangapoko. Asa dada holanina pinangido ni roham di hami ali Tuhan. Naing lubi siya ni. Ngulu na markantate. Na setotong mangaruji-ruji sude akapabahenamu di ngulu nami siya tiki na salpu saha tunuain ngulu nami nuain daksirangi sude siyan saluhut akapabahenamu di akatiki na salpu gok akahamaulo gok akaparukilo gok akapangabati huadobi hami alai di luar sodo hami malua siana kajorgongi idua li Tuhan ujahan ni kantate nami di bagasa tikyo jalanaeng masakan jala takas marhite-hite na markantate patuduhonon nami ma ngulu na mamilihon ngulu nami dada hola sibahenon nami alai diri nami roha nami pikiran nami ido pilihan nami na umanga di adopamu oleh Tuhan. Alani ajari mahami. Asabuhu piliho kami ngulu nami. Na ido pilihan na umuli na pinangido ni roham. Asa marhite na huhanguluho kami. Ngulu na marpilihan ni. Gabe tiruam mahami di akan na dihumaliang. Marongomam ma. Lam tabba ma akan aporsea di ho. Marhite parange hata nang pikiran nami ganu marsada-sada atong apeho matangamu na labo jalana sun bariyai mamasu-masu hami ganu marsada-sada pakai mahami oleh Tuhan gabe ula-ulam marhiti akka ulaun nami nani loasmu ulahonon nami si ganu pari imana gabe langgatan parjamita di hami ulaun nami imadalan nami lahu mamaritahon barita nauli tuakana di humaliak kami atong sahat di homa hami Tuhan mulo neng mulat pihami sebagas joromon pabor hak mahami di bagas dame doho las ni roha tol hasami tu akka inganan nahu tujuh hami moliate ma di ho Tuhan mangasahon anakmu Yesus Kristus martangnya kami tuho amen tapasahap mapiliata Maredde mahita sian buke di 570 sia haya sada do uduna. So
yang mahita tapasaha ma piliatta tu debata. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggat doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat nami ma siyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati buluhon harajao mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say sauk malomone roham di banua tongau songon na di banua gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, falua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu na siya debata mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim. Ya, mulia tema di tuhata di parsaurata di minggu tasadario. Obar tu soso-soso ni panitia nak kaningan di bagasan ukat ni roha tapasaha ma piliatta marhite amplok gotilon di juluan. Selamat hari Minggu, tuhata ma nama masu-masu hita.